Mae'r myfyrdod yma wedi selio ar yr adran sydd yn Ioan 6, adnodau 1 i 15. Y bachgen bach yng nghanol tyrfa fawr. Gwyddion. Arglwydd, yn hanes cyfraniad y bachgen bach hwn, ar goll yng nghanol tyrfa mor fawr, dyroen ni weld ein cyfle a'n cyfrifoldeb i gynnig ein hunain yn dy wasanaeth. Defnyddia ni i'th bwrpas ac er dy glod. Amen. Pennod 6, adnod 1 i 15 o Efengyl Ioan. Pryn yw'r enghreifftiau o ddigwyddiadau neu yn ddamhegion sy'n cael eu hadrodd ym mhob un o'r 4 Efengyl. Ond mae porthu'r 5,000 yn un ohonynt. Eto, nid yw'r manylion yn gwbl gyson o Efengyl i Efengyl chwaith. A pharfedd. Roedd ei ffynonellau yn amrywiol ac roedd yn sŵn deng ymlynedd ar 20 o wahaniaeth yn y cyfnod ysgrifennu rhwng cyfraniad Marc a chyfraniad Ioan. Nid yn unig oedd ei cynulleidfaoedd targed yn mynd i fod yn wahanol, ond roedd ei hamgylchiadau hunain a'i cyfnodau yn sicr o gael effaith ar y cyfan. Bydde llawer wedi digwydd rhwng cyhoeddi Efengyl Marc yn 65 oed Crist ac ysgrifennu Mathew a Luc ddeng i 15 blynedd yn diweddarach. Ar wahân i gwymp Jerusalem 5 mlynedd wedi i Marc ysgrifennu, roedd ofn a therfysg yn y tir a chwildro o fath yn sicr yn y gwynt. Bydde porthu'r 5,000 wedi bod yn dipyn o ddigwyddiad yn ein cyfnod ni, heb sôn am ardal digon gwledig ar gyrion pella ymerodraeth Rufeinig, a hynna'n sŵn 31 oed Crist. Pwy fydde'n disgwyl gweld y cynulleidfa yn aros am amser mor hir, ond roeddent wedi cael profiad o awel iachus yn ei ffroenau, ac awelon môr a mynydd wedi dod yn rhywbeth byw iddyn nhw. Awel Duw oedd yn ei plith, a byddent yn dilyn beth bynnag y gost. Yn ei plith, roedd crwt bach digon dinod, dienw, nad yw Mathew, Marc na Luc yn cyfeirio ato o gwbl, ond bod Ioan wedi cofio am y plentyn. Snac crwt bach oedd wedi dilyn y dyrfa, ac ynddo roedd pecyn yn cynnwys 5 torth a 2 bysgodyn. Rhyfeddod yr hanes oedd bod Iesu wedi rhoi trefn ar y bobl a throi yr annigonol i fod yn fwy na digon. Yr Efengylwyr yn pwysleisio bod Iesu'n darparu ar gyfer ei bobl, beth bynnag maint y cythlwm. Pa enghraifft o lyfrau hanes ein bywydau personol neu o hanes y ddynoliaeth sy'n portreadu yr annigonol a'r amhosibl mewn bywyd. Beth bynnag ein cynnydd mewn gwybodaeth, gallu a grym, rydym yn dal i gyrraedd pwynt lle ni'n chwilio am lwyddiant. Dyw ein cariad llwyraf byth yn berffeth. Ar y mwyaf ysbrydol, rydym yn cydnabod yr elfennau bydol, dynol a hunanol sydd yno. Yn ein profiadau o fod a'n cefnau yn erbyn y wal, fel y dywedir y Saeson. Mae anffyddwyr yn medru gweddio am achubiaeth o rhywle, unrhyw le. Yn hanes yr Hebrewyr yn ffoi o'r aifft yn stori Moses, mae anobeth yn gwasgu ac yn galw ar Dduw am ymyrraeth wirthiol.
Beth yw ein stori ni, ac i ba raddau mae'n ffydd yn ddigon i ymddiried yng ngallu Duw? Rhowch chwi rhywbeth iddynt i fwyta, meddai Iesu wrth y disgyblion. Pe bai gennym ddigon o arian, gallen ni byth a gael digon, oedd ateb yr disgyblion hyn. Sŵt gallwn ni ddarparu ar gyfer cynifer y bobl yn y fath ardal? Gad iddyn nhw fynd i chwilio yn y pentrefi, oedd ei ymateb nhw. Efallai mai pwynt a gollodd y tri efengylydd cyntaf oedd mai bachgen bach a ddath ar snac i ochr y mynydd oedd cyfrwng yr holl alluog i ddwy'n digonedd ar gyfer yr anghennus. Y diniwytiaf, y lleiaf, a'r anamlwg o blith y milodd. Dilyn y dyrfa wnaeth heb feddwl ac heb wybod, ac i Iesu wneud darpariaeth i'r miloedd yn sgil y cyfraniad hwn, gan blentyn bach. Cawn sylw eto ar bwysigrwydd plant i'r Iesu, ond yma yr un plentyn sy'n hawlio lle wrth ymyl Iesu ei hun. Sawl plentyn, nad ydym yn ei clywed a'i gweld, gallai birbryd plentyn byth ddigoni un dyn, heb sôn am dyrfa, ond yng ngeiriau'r gân gyfoes pan drir un yn gannoedd ac yn filoedd, cawn weld y dydd yn dod, cawn weld y dydd yn dod. O ganol ein hofnau a'n hanigonolrwydd heddi, beth yw natur ein breuddwydion, beth yw maint ein deheuadau, beth yw mesur ein ffydd. Gweddiwn. Cymorth ni'n efoldad i weld ehangder, dyweledigaeth ac i brofi mwy o'r sicrwydd bendigaid hynny sy'n mentro gan gredu fod Iesu yng nghanol ein byd ac yn darparu ar ein cyfer.